Cześć, z tej strony Oskar z Denon Store. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam nowy produkt od Bang & Olufsena, czyli ich nowe słuchawki model HX. Zrobię z Wami razem unboxing, poznacie moją obiektywną opinię oraz możliwości całego sprzętu, gdyż ja osobiście już się trochę nimi pobawiłem i podzielę się moją wiedzą z Wami. Zapraszam! No to nie przedłużamy i rozpakowujemy nowe słuchaweczki od Bang & Olufsena. Ja sobie tutaj już rozdarłem opakowanie, żeby szybciej nam zeszło z rozpakowaniem tych słuchawek. I po zdjęciu całego kartonu ukazuje nam się piękny futerał z logiem Bang & Olufsen. Zobaczcie, bardzo naprawdę fajnie to wygląda i przede wszystkim same logo jest wykonane z gumy, więc się nie zetrze. Ukazuje nam się widok pięknych słuchawek. Wyglądem przypominają model H95, co je odróżnia od poprzedniego modelu. Jest chociażby wewnętrzna część pałąka, już nie jest wyżłobiona w taki charakterystyczny sposób dla modelu H9, ale jest to wyżłobienie przypominające wyższy model H95. Naturalna skóra naprawdę bardzo dobrze leży w dłoni, no i przede wszystkim same słuchawki naprawdę świetnie się prezentują. Także dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji mieć H9 na uszach czy w ogóle w rękach, gąbeczki odkręcają się i w przypadku uszkodzenia można je bardzo prosto wymienić. Natomiast samo opakowanie, oprócz samych słuchawek, zawiera również akcesoria. Czyli mamy w tym momencie przewód USB typu C do ładowania. Dzięki temu przewodowi standardowo słuchawki ładują się bardzo szybko i nie trzeba czekać 2, 3, 4 godzin, żeby zacząć słuchać. No i oczywiście przewód jack 3,5 mm z jednej i z drugiej strony, aby móc słuchawki podłączyć do telefonu za pośrednictwem właśnie tego przewodu. Jedyną rzeczą, którą zauważyłem bawiąc się wcześniej, jest fakt, że w przypadku rozładowania do zera tych słuchawek nie możemy korzystać z przewodu jacka 3,5 mm. Dlaczego? Z tego względu, że procesor tych słuchawek musi mieć zasilanie, więc nawet jeżeli słuchamy z przewodu, musimy mieć je naładowane. Oderwijmy zatem folię ochronną, która jest na zewnętrznej części słuchawki. Zobaczcie, w jaki sposób została wykonana ta zewnętrzna część. Naprawdę ta część jest bardzo błyszcząca i bardzo estetycznie wykonana. Zobaczcie z bliska, w jaki sposób wygląda pełna słuchawka. Nie jest to plastik, jest to tworzywo, które jest dużo trwalsze i w przypadku upadku czy jakiegokolwiek uszkodzenia na pewno się nie połamie. Zobaczmy zatem, co kryje się w opakowaniu całych słuchawek, a nie tylko w etui. Przede wszystkim pierwszym ważnym elementem jest nic innego jak instrukcja obsługi do słuchawek, która informuje nas, co gdzie kliknąć, w jaki sposób połączyć, w jaki sposób sparować z aplikacją Bang & Olufsena tak, aby to działało bezproblemowo. Mamy też informacje o tym, co znajduje się w samym opakowaniu, o tym, żeby sprawdzić, czy wszystkie elementy są na swoim miejscu. Przede wszystkim bardzo ważną informacją jest fakt, że mamy dotykowe centrum sterowania na prawej kopułce, czyli w tym miejscu na zewnętrznej słuchawce, przyciskając, ja może sobie tutaj przestawię, będzie dużo prościej, a Wy będziecie więcej widzieć. Dotykając pojedynczo zatrzymujemy i odtwarzamy ponownie dany utwór. Jeżeli przesuniemy palcem w prawo bądź w lewo,
tak jak jest tutaj napisane, przesuwamy sobie utwór do przodu bądź do tyłu, bądź przekręcając o 180 stopni palcem po kopułce, podgłośniamy bądź też ściszamy dany utwór czy ogólną głośność. Na lewej kopułce natomiast mamy włącznik samych słuchawek, czyli przyciskając go krótko włączamy go bądź też wyłączamy, natomiast przytrzymując dłużej on powinien zaskoczyć. W tym momencie słuchawki są jeszcze rozładowane, dlatego się tutaj nie świeci, ale w momencie, kiedy przytrzymamy dłużej, odpala się nam tryb parowania Bluetooth. Także w tym miejscu mamy też ładowanie za pomocą USB-C, czyli slot na ładowarkę, no i slot na przewód 3,5 mm typu jack-jack. Na drugiej stronie mamy też informację, w jaki sposób ściągnąć aplikację dedykowaną dla słuchawek Bang & Olufsen, w jaki sposób ją skonfigurować, jak podłączyć te słuchawki przede wszystkim, no i w jaki sposób sterować korektorem, bo same słuchawki mają dedykowany korektor, więc nie musimy ściągać żadnej zewnętrznej aplikacji, aby sobie skorygować dane pasmo, tylko mamy wszystko bezpośrednio w dedykowanej aplikacji od Bang & Olufsena. Całe słuchawki przypinamy sobie wtedy do tej aplikacji, no i bezproblemowo widzimy je za pomocą dedykowanego urządzenia w tym miejscu. Zapomniałem wspomnieć o jednej bardzo ważnej funkcji, mianowicie Active Noise Cancelling, czyli w tym miejscu, dokładnie po przeciwnej stronie od włącznika, mamy taki przycisk jak uruchamianie Active Noise Cancelling, czyli tryb transparentny bądź też tryb zamknięty. W tym momencie słuchawki odetną nam zewnętrzne pasmo w momencie, kiedy na przykład jesteśmy w galerii handlowej, tak abyśmy nie słyszeli żadnych niepotrzebnych dźwięków, bądź przyciskając ponownie włączymy tryb transparentny, który doprowadzi nam ten zewnętrzny dźwięk do ucha, dzięki czemu na przykład będziemy mogli usłyszeć komunikaty. Natomiast same słuchawki prezentują się naprawdę bardzo dobrze. Na pierwszy rzut oka zrobiły na mnie niesamowite wrażenie. Niestety nie jestem w stanie pokazać Wam, jak grają te słuchawki, ale jestem w stanie zaprosić Was do każdego z naszych salonów Denon Store bądź Audioforum w całej Polsce, abyście na własne uszy usłyszeli, jak doskonale grają te słuchawki. Przede wszystkim tryb wytłumienia, jakość wykonania, naturalna skóra, aluminium oraz tworzywo doskonale się komponują w tych słuchawkach, grają rewelacyjnie i jeżeli mogę ocenić te słuchawki, daję naprawdę mocne 9 na 10. Z tego względu, że niestety te elementy mogły już być aluminiowe, tak jak w przypadku wyższego modelu, ale brzmieniowo rewelacja. 10 na 10 jak najbardziej. Ale sumaryczna opinia właśnie za ten element będzie na 9. Natomiast jeżeli chciałbyś przetestować te słuchawki na własnych uszach, wejdź na naszą stronę internetową www.salonydenon.pl, zobacz w jakim miejscu, czy do jakiego miejsca Ci najbliżej, zadzwoń do salonu, dowiedz się, czy w tym momencie są te słuchawki do odsłuchu, no i spróbuj sam, poznaj brzmienie Bang & Olufsen, no i oceń na własnej skórze. Jeżeli w trakcie oglądania tego filmu pojawiły się z Twojej strony jeszcze jakiekolwiek pytania, napisz do nas na kontakt@denon.pl, a nasi eksperci w Trymiga postarają się rozwiązać każdy z Twoich problemów. Natomiast pamiętaj też, że każdy z produktów przedstawionych w tym czy w innym filmie jest do nabycia na naszej stronie internetowej www.salonydenon.pl. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeżeli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję na naszym kanale i łapkę w górę pod filmem. No i oglądaj nas częściej. Ale jeżeli chciałbyś, aby cała konfiguracja aplikacji Bang & Olufsen pojawiła się też na naszym kanale, napisz komentarz i daj nam znać, jaki materiał mamy dla Ciebie przygotować, gdyż wszystko co robimy, robimy dla Ciebie.